Уява Шупашкарпа пӗрле Хӗрлӗ Чутай районӗнче паллӑ турӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ кунра тӗрлӗ социаллӑ объект хута ярасси йӑлара. Чутайра, сӑмахран, Мухтав аллейипе Ҫӗнтерӳ тӳремне тирпейленӗ. Унсӑр пуҫне фонтан, ача-пӑчапа спорт лаптӑкӗсем тунӑ. Республика кунӗ тӗлне Хӗрлӗ Чутайра тирпей-илем кӗртес ӗҫ валли вунӑ миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине паллӑ тумалли проектпа тепӗр 25 миллион ытла. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа тата пӗр миллион та ултҫӗр пин тенкӗ пухнӑ. Ҫак укҫан пӗр пайӗпе район центрне хӑтлӑлатнӑ. Курӑмлӑ улшӑнӑва сумлӑ хӑнасем те асӑрхарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаева кунта туса ирттернӗ ӗҫсемпе паллаштарчӗҫ. Спортпа ача-пӑча валли вылямалли лаптӑксем йӗркеленӗ. Вӗсем тӳрех чутайсен юратнӑ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Спорт лаптӑкӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме темӗн те пур. Вӗсемпе кашни кун кирек кам тӳлевсӗрех усӑ курма пултарать. Турник ҫинче Олег Николаев та туртӑнса пӑхрӗ. Ҫӗре резинран тунӑ симӗс кавирпе витнӗ. Кун пек лаптӑк районта унччен пулман. Ырӑ улшӑнусем Хӗрлӗ Чутайсене савӑнтараҫҫӗ. Хитре, илемлӗ вырӑна тирпейлӗ усрамалла, асӑрхаса тӑмалла. Ҫӳп-ҫапа пӑрахас ҫук. Ку таранччен кунта курӑк ҫитӗннӗ. Ҫул хӗррипе йывӑҫсем, ҫавӑн пек ҫӗнӗ улшӑнусем, чечексем шӑтса тухса ларни, нумай чечекӗсене ӗнтӗ халь ҫӗнетсе улӑштарни, плитасем сарни кун пек пулман. Ҫавӑн пек тирпейлӗ, илемлӗ. Ҫак лаптӑксем меллӗ вырнаҫнӑ. Аякра мар пурӑнмалли ҫуртсем. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 8020 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 54-ӑшӗ хӗрарӑмсем. Ҫурри, 4202-шӗ, фронтран таврӑнайман. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑнса кунта илемлӗ вырӑн йӗркеленӗ. Республика кунӗ тӗлне ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Мухтав аллейинчи тротуарсене брусчатка сарса ҫӗнетнӗ. Клумбӑсенче чечексем ешереҫҫӗ, ларса канма, ҫут ҫанталӑкпа киленме саксем вырнаҫтарнӑ. Хӑнасем аллея тӑрӑх утса тухрӗҫ, ӗҫе лайӑх тунине палӑртрӗҫ. Кунти Ҫӗнтерӳ тӳремне те ҫӗнетнӗ. Йӗри-тавра карта тытса ҫавӑрнӑ. Уява килнӗ хӑнасем вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑнса лартнӑ палӑк умне чечексем хучӗҫ. Малашне Хӗрлӗ Чутайра фонтан пӗрӗхсе тӑрӗ. Ӑна ятарласа Республика кунӗ тӗлне тунӑ. Олег Николаев хӑй те ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ. Вӑл пулас ӑрусем валли ятарласа капсула вырнаҫтарчӗ. Ӑна Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн вӑл кӑсӑклӑ пуласси иккӗлентермест. Унта мӗн ҫырнине тепӗр 50 ҫултан тин уҫса вулӗҫ. Регион ертӳҫи ентешӗсене уява лайӑх хатӗрленӗшӗн ырларӗ. Улшӑнусем яланах савӑнтараҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак улшӑнусем пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатсассӑн. Вот курӑнать ӗнтӗ, ҫакӑнта тунӑ ӗҫсем Хӗрлӗ Чутай ҫыннисем пурӑнакан вырӑнсене пачах палламалла мар ылмаштарнӑ. Унсӑр пуҫне курӑнать, ҫакӑнта килнӗ ҫынсем, вӗсем сахал пулсан та вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатаҫ. Ҫавӑнпа та вот ҫавӑн пек ӗҫсем, паллах, хавхалантараҫ, малалла ӗҫлеме вӑй парса тӑраҫ. Хӑйсен профессийӗнче ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ку тӑрӑхри тӑхӑр ҫынна юбилейлӑ медальсемпе наградӑлама йышӑннӑ. Тепӗр пилӗк ҫын Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Халь санитари нормисене ҫирӗп пӑхӑнма тивнӗрен вӗсене пурне те пандеми вӗҫленсен чыслӗҫ. Хӗрлӗ Чутайра тирпей-илем ӗҫӗсем вара малалла пыраҫҫӗ. Халӗ тротуарсене юсаҫҫӗ, Районти культура ҫурчӗ умӗнчи ҫутӑ тытӑмне улӑштараҫҫӗ. Республикӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.